संसार जिसुनो नलगा ओ संसार सानी सानी बोकुजु는 बेलायनो 반가 너너너 사위야 구름동아 사니 사니 보쿠주는 बेलायनो 반가 너너너 사위야 구름동아 너자의 가이도 지수는 너너
tung ya kere asunai thoma nini ya parma ke bo se khasang ya kere ke bo se hanga ya kere Sansara beba dofani bororo nambai masanya nambai gothogya kebo khorok sakre kebo sekhapu yakre kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Poitoklai naising tongnai rok o hano yakari thangmani ulokhe o hao birman kaisini poila phaigranai aboni ulo taibo birman kotor phainai nangle poitoklai naising tongnai ba a pektobo khobjak lakha
Panani pila olang mani khorang panda nai tani jot to khapani kiching tei takubu khuksonang hamsak ma tei chibai rawi tini pandawa hain hai lam sok japio belai ke hambai o panda no nai tamani bagai tei kai tani kok thai rakno khna ragai srang ragai tamani bagai belai ke hambai tini ke sing khna lai nai hunuk jak pani bisap ramsar ni pang sano tui orobo sing mol painani kok rakno no sing salai nai tei srang lai nai johon phunuk jagai tango subai ji subai bonu okha tamonu okha bijap dol jago sil kaido khakma bisingtui podre pod birman phaimani nukphi okha juhon orokhebo sil kaisni no khakma nukha o sil kaisni khakja khak heno chukno hawo siring sorok ngai thangkha kaitorni samungno kaisa kaisa ke tiklai phunuk mannai angkha sobrai jisu Kristo simino sil kaidok jora khagjak frule soba chacharara thüimung satokmung jeng nugui manlaikha o sil kaisni khagjak frule siring sorok wngmani se jeng nuglaisio johon abon nukha asuk loblai tonglaimani rjablai tonglaimani asongsa bathaglaisa pailaikha mung sasa kirima singsa nangmung nangna sakang drobo khe ahaikeno siring sorok no angrao phari tamo tamo ngna nai tongkha o kokno chung tabo khnana thangai tongo tamo ke phajira samang tangsa sakang khnai bakhana tiyar khlai nalai grana
Nawi tontonai khabang ni kichino ang tinini o langmani khorang pandawo mathana sa subra Jisu Kristo ni mangkatharbai hana hai khaphang ya phari lamsok japhiyo kiching tinini pandawo khe chung khnalaibana tei srang laibana smai katalni paithak ni bachap phunuk jakmani bachap remchar ni tangsana tuibi khnai tontonai khaphang ni kiching sil kaidok ni yagol ni sil phiok jakma loge loge tamo ungna eba tamo ungna chengkha abono se o butang tangsa sao phunuk jakmani bisap remchani tangsao tamo sijak tong chung puila skang khok tangai nalegraswana oro amai ke chung sijak tong layo kiching mera busa kaidokni ulni a silno sakakhene chukno ha srap sani bagi sering sering ngai tongkha nai chung ro sijak no layo kiching subra Jisu Kristo tabokbu dagiwina tongo bosil kaidokni ulni silno phiokha sakakha tabokhe bem kaisnirok sokphai sinaikha bem kaisnirok pungbai sinaikha potabok chukno hawo tongo tui bebakno naikolino tongo bijapni bebak thayona chung bonaikolui tongmanino noklayo subra Jisu Kristo boni chungsa sabai khe bebak hayongni tongmarokno bebak bororokno sumnang bororokno busthumnai khnai tongnai khapani kiching subra Jisu Kristo no poito khlaidi kaitor bai busthum jaglak subra Jisu Kristo no nornai bororok bono yasagya bororok poito khlaya bororok se borok hamyarok borok se busthum jaknai kaitor bai chung subra Jisu no borok kaham khe noklayo bo puila phaipru bo borok kaham bo ungkhana tamokhe chung mera sani joli mung bahaina noklai nai buskangni beram rogo khnai tongnai khabani kiching subra Jisu Kristo belai koinene borok kaham puila phaipru afru bo phayo nono ano mathangna bagui sakno kusuk khlaikha tamokhe tabok bo ulo phai phi phrule abo hai unglak mubagra ngise phaisnai baptisma nai John samani abona a merabusa botam saba bo samani kogna chung John simani kothma kaham remsani tangnai chichukuo nuklayo tei ni salo Jisuno boni phaiching phaima nogui John hai ni saka iko na haddi kaitoni merabusa sangsarni sumsokno bose rujui tlangnai ni bosao borok sumsok kaplang ungmabai phola kamajak ahaya borok Jisuno normani yasagya ungmani bagise borok pholao kamajak gja ungbayo ayangle bose borokni bagui thinaisa suba male subra Jisu Kristo merabusa nang phola kama kubui kama sokui Kristo no yasagya ngai tongibu bole borokni bagui theijakse khnai tongnai khabani kiching subra Jisu Kristo nini bagui bo haina theijakna nangbono poito khlaidi subra Jisu Kristo no chokha kathirokni ha te hayungno naikolui teidolui tongo bono bebakno snamo bo lulero yangkhe kebo mungsawo lulegui manya nokbar watirokno bahaina bono teidolui tongo tamni bagui oro siring siring ungui tongnaina kaitorni kha lokmung paiui kisaui thangya jepro sil kaibani ulni sil phiok jago sakagui langlang kalaisai se phaisio phankrak borok suda srapsani bagui phan kri unglaibai khapru Kristo Jisu a borokno kha kipilna khen rokha jepro sring sring angmana kwangma borok kaitorni munghamya sana bagui khaslaibai nai kaitor busthumna muchungjakya tamhinba bo ungkha dakti jolia bo sungkha boni wanama singsa kirima singsa samangsi kiching abad bagi
kaito no kiriri. Abono tiwi kaito aijia bichap remni chisarni tangnei chisao srai ke sajak. Chumrona thangke kietha busakugo. Koke subrai basanai parisim hathayo. Basa phaima hai. Bo joli nai gibionni halenja jabo joli ma hai. Awa ke bo baithangni samang baithangni wanama singsa samang pairei kibinai. Kaito no tiwi tuma wanama singsa tongna bongkha bus thumnaisa. Khanai jonjanai kabani kiching muitanaribdi jini kaitor kha hamjaknai kaitor khakolok kaitor tamo kebo bus thumnai kaitor bu. Bongkha hamjaknai kaitor mayagnang kaitor khairoknai kaitor boni snamjakrokno bus thumui tongo. Ezekiel bichap remchicharni tangtham chinayo sao. Subrai kaitor sao jeborok theiyo bo theimao ang jut chajakya. Jeborok theiyo bo theimao ang jut chajakya ni kaitor sao. Aboni bagui norok kha kifili tongri nei kaitor sao. Khanai tonjani khabani kiching nung theithung abo kaitor naiya. Nung kha kifili bobai tongthung abo se kaitor nayo. Khanai tonjani khabani kiching o siring jora abo khairok mungbai busni kajarni jora. Salai jagui tongmani jorata. Kaitor naisingino tongo. Nungboni oro phaiya phano bonono naisingui tongo. Nungboni oro phaiwi mano tanhinba bongkha khairokma kaplang mathangnai sa kaitor. Khanai tonjani khabani kiching kaitor nono naisingui tongo kha logui nini sumsok bebak tongmarokno kibiwi boni thani phaidi. Tabo kiching khanalaino kiching totoro eba bem kaisni rok pangna chengmani no tuiwi. O hawo bus phaiklaina tiyar ngui tongkha. O hawo bus baikhok bona swkangni siring angmani se omo. Nokbar bayung nokbar komla phaina phruke hayung ganangui belai siring angma jeng noklayo hede kiching asom sakhe nokbar bayung ban kundri phaiwi bebak no subaiwi klangma haikhene tekto kotor bhaine asom sakhe o hawo phaiklainai. Muitanari dikhabani kiching subrai Jisu Kristo a tekto kotorni swkangno bebak poito khlainai rokno mulphiliti saitlanai. Bem pungmani bisingtwi jeng abono phunukjaknai. Remcharni tangni nisimi remchisa jorao okokno kok bokrok. Remcharo khe jeng sil kaidokni ulni sil swkakjakma nuklaikha abo swkagui phiyokjak kheno totoro kaisini pungna chengkha bem kaisini pungna chengkha. Aro bising totoro kaibrui eba bem kaibrui rokni kokrok jeng o beremo khanlaiwana. Rembrini simikhe aswkni choto kok swijak tongmarok bebakno bwskangni salni kokrok mangna phunukjakmani bichap remsani tangsi chuku sao phiya aborokni ulo tamo wngno abonobo swiwi narakdi. Jengkheba tabuk mothani molono tonglaiwi tongo. Amotirok bebakno motha o hani swkagui tisai tlangjakma yagolose ngnai kiching. Tumuno nung kaitorni bwsa ngui tongma tongkha ngkhe nung Kristo bai mwthangjakna bagui pholakwtar bai sil bujakse ngui tongkha da. Khanai tonjanai khabani kiching tawanadi subrai Jisu Kristo no poito khlaidi bo nono mwthangnai. Abono poito khlainai motharokni khatungmung kaham. Khanai tonjanai khabani kiching subrai Jisu Kristo no yasakdi nini bwkhabai tekto kotorno duljaklak mulphiliti saitlanjaknai tekto kotorni swkangna o totoro kaisini rokse tekto kotorno doro thagrok soknai
bem kaisini rok aborok se tekto kotorno doro tharo suknai kaitor bai kagnai rokni sakao subrai Jisu Kristono poito khlaiya rokni sakao sumsok kusukjak borok rokni sakao bus klai phaimani se o sil kaisini rok khe glang glang eba nok barwatini bisingtui hao bus tubuo tabok o bem kaisini rok khe sanaigo kaitor borok hamerokno baithangni phan bai bus thumo hnoi khnai tongjani khabani kiching tabuk sil kaisini bem kaisini borok khorok sini tei tuk thai sini rok jolimani tukta abo jora kaisao na ngnai tamke kisa solthaya samungtui abo ngnai sil kaisini rok wngkha borok rok sak muchungtui tongui sumsok khlaimani bwthai sumsok kuplung borok rokni sakao kaitorni bus sokphainai khnai tongjani khabani kiching sumsok ta khlaidi nini langmao nini sakao nini nukhungo bus sokphaibana kaitorni bus laikrima singsa poilani silwo chung nuklaijak korai kuphur kasanai sano abo wngkha tatal khaksangmung tubunaisa Thessaloniki bisap kangsani rembani tangtham chiwo sao borok rok bebakno kachang no bla kaham no bla nei wansogui tongphruno borok achomsa sokomorjak benai borok yokbai klak omo sak kengna phru brirok ok sajakma haise ngnai apoilani ulni sil wngkha chobani korai kwchak khnai tongjani khabani kiching borok rokni bwkhao se swkang choba nangui tongoba choba sokphai kata borok rok wansukbayu borok rokni yago silai kolonga seng akorok tongriya hingkheno hayungo khaksangmung sokphainai hnai khnai tongjani khabani kiching borok rokni bwkhao se choba tongo tini nini bwkhaole bahaibu wansagui nari kiching chobare tong na khaksangmung de tong wansagui nari chini bwkhao se jefru phano soitan bai pholakathar choba nanglaibai tongo swkang chini bwkhani chobano se mothagui swlaina nanglaigranai abono mothakna swkang hede kiching abo hai kyangle mawan sugo tabuk o beremo totoro kaisini nuklaimani okhe busuo kaitor baithang phangkhe yak rosomma chung nuklaibana khnai tongjani khapan kiching tabuk chung phunukjakmani bichap rem charni tangnio thanglaisnai oro chung sijak nunglaio afro ang kaitorni bwskango tongnai suari khorok sini rokno nukha borok bem kongsini yaphar jaklaikha nichingaro sijak nuglaio amo suban nugui tong male johon oro chung suari khorok sini rok nei nuklai thanio Gabriel bu khoroksa khopjakna tamni hinba bo kaitorni bwskango basawi tongo basawi matong trungo baptisma ronai johon achaina kokno jeprubo Zakariano sawibo aprubo sawo ang Gabriel ang kaitorni bwskango tongnai nini thani o kok kahamno sanabagui bono ano rohoro chang kono biang nuklai male luk simani kotoma kaham rem sani tangji chukuo khnai tongjani khabani kiching aiji bisap rem dokni tang sani simi tang ni obu chung sijak nuklaio seraphim bu haina kaitorni bwskango no basawi tongo nei chung saiman laio tamke a suari khorok sinirokni samungrokle seraphimni samung homung rok baile kisa phano sol laiya khnai tongjani khabani kiching totoro kongsini eba bem kongsini aboni bisingtui Israel rokni bagi
बिसिंनि कक दङ ताबोके समाय गोजामनो जों सायमान लायना नांलाय सकखाता लेखामं बिजाबो मुसि रुक फायनि ततर एबा बेम कंनै स्नामना कबक जाखा कायतरबाय कायनै ओंखा बासाय सानाय एबा सामंनि नाम्बार गोबांमा थायो सुब्रा जिसु ख्रिस्टसाव गनै बासाय साखे आ क गोबै नै वान सगै नाजाकनाय आकरक नै आ रुफायनि कं नै बेमरक हासिं पान्थर दाल नैखे सामंगो फनांजाखा फनांजागै तंमा जों नुक्लायखा बररकनो रिंना बागै आबरक सामंगो थेपाजागो जेफ्रु इजराइल साराव आ हासिं पान्थर मातंनायवा आफ्रु तै हिमलायबाय सिदि हनै साफ्रु वाइसा आ बेमरक सामंगो थेपाजागो आ बेम खरां आबो बुंखांखेनो बररक माहिमबायो मासकबायो आकरक मा अंलायबायो आकनो जों नुग्लाय हमले लेखामं बिजाब रेमचिनि तांनिबो जों स्राय स्रायके सैजाक नुग्लायो हावो हाबलायै मा यागुलखे आ ततर एबा बेम कंनि रक तै जुदा सामंगसे थेपाजाक फिमानि जों नुग्लाय फिवलांखा अमनो जों नुग्लाय हमले लेखामं बिजाब रेमचिनि तां चुकुनि स्मिथ तां ची जरावो खनाय दनाय खाबानि किची लेखामं बिजाब रेमचिनि तां ब्रैबो नुग्लायो जों आ हासिं पान्थर तंलायबाय फ्रु ततर एबा बेम फंसा सुखेनो बेबाग बुबाग्रा बासलां रक माको थंबाय माने आ फंसा सुमं आंलाय खाकाव पल करिन बिजाब कांसानि रेमची बानि तां बाची सा निस्मित तां बाची नै जराव सामानि से अंनि तंखना नै जों बेबागनो थैलाक तमखे पाइथाक निसालो बेम पुंखेनो वाइसाबाय मकल मुक्ली कायसा बिसिंमोन जों बेबागनो मलफिल जागबायनाय आ बेम पुंखेनो गथैरक थांब्लांखे मथाङै दिसा जागबायनाय फिया जोंबो बेबागनो मलफिल जागबायनाय नि पल साव खनाय दंनाय खाबानि किची जों बेबाग पयत ख्लायनाय रकनो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट मलफिली दिसाइतलांनाय टेक्ट कतरनि सिगां हाखे सकात रइनाय बो नखा साकाव बाक्सा बर रखे खाकाबायो आ करिन बिजाब कांसा रेमची बानि से फुनुकजाकमानि बिजाबनि ततर कंसिनि रखनाय एबा बेम कंसिनि रखनाय तमखे आबरकनि मंसाव गथक मं गोरोंलाय मंसे गैग्रा थेसालनिकि बिजाब कांसानि रेमब्रैनि तांची दगो पल तामो साफिखानि बराहाय निसावो आफ्रु चिरिखगै दागिमानि कक खनावानो सुवारि अक्रा सामानि कक खनावानो कायतरनि बेम खरां खनावानो हाके सुब्राय बसाकनो जुगनो हानि अंखरै फाइवाना खनायतनाय खाबानि किची ख्रिस्टनो पयत ख्लाय थैनाय रक बरक पैला थाङै बाजाग्रानाय नैचिङर सैजाक नुग्लायो चिरिखगै दागिमानि खरां आबो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि खरां से अंनाय बनि खरां सुवारि अक्रानि खरां हायंनाय कायतरनि बेम आबो बनि खरां न अंगाना सुबानि खरां हमले सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि खरां बनि खरां बेम खरां हायंनाय खनाय दंनाय खाबानि किची जहन साव रेमसानि तांचियो ततर खरां हाय खेबो खनाखा नै बेम खरां हाय खेबो खनाखा नै बसाव नायनायबा ख्रिस्टनो से नुखाबो पल सावो पाइथाक निसालो बेम पंफ्रुखे कथैरकसे बासा बायग्रानाय नै आबनि बिसिं तैबो सानानायो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट रिंफायनाय नै खनाय दंनाय खाबानि किची जों दिनै आसुकनो खोनालायगासिनाय बिस्कानि पान्दाव हायनाहाय जों मानायलायफिबानो
afro jeng tebo kaitani kok thairang tei kam salainai sranglainai hake boni hamaria saglainai kaitor nungbai tomasthing hammai khapani kiching belai ke hambai o pandano nai tomani bagui te kaitani kok thairokno khna rogui srang rogui tomani bagui belai ke hambai jeng pandani paithago sok phailaikha jeng panda pairolaisnai tamoke tini khna laimarokno kisisa haina hai moi tok khlaiui pandano mathang bakhak thanglaisuana sil bujak bijab dol sani sil bebagui kaisni tongmani khagui birman tiklaikha a birman tekto bai tekto kotorni jorao sokphaibainai bwskango khe teibo birman kotor hawo lukhlaina bagui totoro se tamjaknai kho a totoro tamna skango kisisa siring sorok wngmani abono jeng tini khonalaikha chukno hawo loblai tonglaimani achomsa siring wngwi pailaigraka nokbar kotor nokbar bayung phainani swkang drobo khe nokbar bangbar bebang siring ramahai homo haifano jeng poito khlai tabuk bono naisingwi tongnai rokle a nangmung kotoro manjaklakha o nangmung kotorni swkangno jeng poito khlai naising tongnai rok borok bebakno bobai baksa tisai tlangjak bainai omono jeng naisingwi tonglaimani faide o kok thairani bagui jeng tabo kaitana hambai lainai tei suriwi pandano mathangma bakhak thanglaisuana suriwana afa kaitana no belai ke hambai nini kok thaini bagui nini kok thai jengno haina hai bwkha kwchang ruwo bwkha srang ruwo tei khatung mung ruwo jeng salsa nangbai tongwinai mol brum nini logeo khlai pandanai tonai joto nini bwsarokno chubadi nangbai mang mol brum ma tongwinani talika kaham borokno rodi borokni nok nukhungo jotono nono sinimanani chubadi borokni samungo nung hamai rodi surima jisuni baisana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono op pandano naitomani bagui jeng panda pairolaisnai bwskani pandao jeng haina hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobui tonglasithung hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sengmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sengmarini saklaimung wngkha si muktui khapangni kiching phaidi tinini sengmario hablaiwano tinini sengmari khe phunukjakmani bijap remcharni tangsao mera bwsa bijap doljak phiok phuru bo thayose siringsa wngwi thangkhamung a horjlango b chukno hawo c o hawo d nok tharo khapangni kiching o sengmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jengno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jengno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai wngwi manwano jeng sak-sakno beibai mangkhojakna musunglaio muitok khlaijaknani musunglaio elem baksao kaitani samung thlairi hake borok kodok maromui kathang tongsak nono muitok khlai tongbaibana
Shani mo jumani ya prino
sudah follow jagai thanggo hamzak makrai khe lasi muro hamzak ma tongkhe saya rokno nakana muchungo hamzak makrai khe lasi muro hamzak ma tongkhe Sinsa no hamzak bini sajla jisu no rohka bona poido lai nai robi komolyan mathangsa Kaito sinsa no hamzak bini sajla jisu no rohka bona poido lai nai robi komolyan mathangsa hamzak mani khatong mani poito khlai mani hamzak mano torko ho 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 hamzak ma tongkhe sumsok sudah follow jagai thanggo hamzak ma krai khe lasi muro hamzak ma tongkhe hamzak nai borok le lasi mumriya boti sabai jolia hamzak nai borok le khalok mantongo bunyi kaham mangsenayo hai din hamzak nai tole ha hai din na kal nai tole hai din hamzak nai tole ha hai din na kal nai tole hamzak ma tongkhe sumsok sudah follow jagai thanggo hamzak makrai khe lasi mungruo hamzak ma tongkhe jaya rongno nakarna muchungo hamzak ma krai khe lasi muro hamzak ma tongkhe खुलुमखा त्रिपुरा हास्तेनि चतुर्लुकुरावनो दिवाली ते धनतेरासनि आनि हामजागमा ते खाका हामिया फारो
어쩐 사샤나이 토톡 샬너르드 션너코몰 주얼러스 너롱네 바기 투비 파이가 단테라스 단 삼브리디 오퍼 너로니 랑짝 그 잡는 실라이 그달 헐마 그나 랑짝 문어 파이나니 셰프 마네 for saying it is a 14 October is the 25 October zora oro rangsani making charges to 25% off te diamond making charges to 100% off shonogoma jewelers kotor khai juda juda chain te diamond collection ro gunoro nugul mane amsuk simia fu te bo potma ka ham tong khonor ni ba de shonogoma jewelers so kisna diamond 25,000 ni money pai khe Scooty, Tekar, Manani, Sebo, Tongnai. Jo Tolukorono, Dhanteras, Te Diwali Hamzamu, Yafar. O Diwali o, Jotani Nognuku, Maipang, Te, Kolpang by Koplung, Ungitung. 어쩐 사샤 샬너티 션너코몰 주얼러스 루쿠롱노 함정마 테 거북몽 야파로 함바이 ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি এলইডি টিভি, 3টি স্মার্টফোন ও 3টি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ 3টি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্স এর সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে অ্যাশোর্ড জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, স্টেশন রোড, শ্রীভূমি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, 2টি রয়্যাল এনফিল্ড হান্টার বাইক মেগা লাকি ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় ফ্রি জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা আরও আছে। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালী হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Tasamungni poksuma tubul phai tongo dhanteras o jora kahamo rangsak tai rufai ni samung unsung hamarini shuar haini bagai ma konjastri jewelry tubul phai ga alaida dhanteras offer tongo rangsak ni gona gantini mojurio 30% haiklai mung debak pai mungo rejaknai shoka rufai ni gona gantini mojurio 100% haiklai mung tei tongo kecam goyna ganti selai ketal goyna ganti painani kaham sep dhanteras engkha ketal no chengmung nukhung hamari no kobokmu haini bagai o kaham tero goyna ganti ni chengsamung no tini rudi nukhungni borok tai ganani khasok sani thani offer tongnai 11th October ni 19 October jora goyna ganti ni borom halokni puito মা কঞ্জশ্রী জুয়েলারি ঠাই চম্পকনগর হাতি, পশ্চিম ত্রিপুরা। खुलुमका चुतनों आं सुलेखा देवबर्मा असमताइनो रगै गोपीनाथ ज्वेलर्स रांचाकनि डिस्काउंट दिजागे दङ 25% दङ रांचागो ते रुफायो दङ 15% डिस्काउंट ते डायमंडो दङ 50% डिस्काउंट
Obono karibo noro megatro mani manai 3 LED TV te obon logio norok mani manai nok ni mani ro te 3 smartphone bo norok mani manai oboni discount zakha 21 September ni semi 29 September jarawo Gopina Jewelers so rangchak pai mani yagulo kemai thaka hangke norok rangchak bo kifili mampinai Hingga norok teta munashingi tongsi tini no faidi nong bukan mo jongti faine pai faidi Gopina Jewelers Horigonga Boshorut Agartala Chini lang mani joto jorano belai kheno nangkuk mani chini mokol cheng no jorano tong thong na bagi chubam haifano cheng chini mokol no naikol na koroi thango muito narak di 90% vision loss cheng jora o check up thaijang ma baino mathage man Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrung no tong Borok ni modern equipments the skill shak hamnai nei ro jefru phano tongu norok ni bage Ashwini Netralaya ni bakhakte oshammatai ni jotono no khaka hamya far hambai Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Chocolate Chocobean, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন Khulum kachotanano ang Shulekha Debbarma oshamotai no rege Gopinath Jewelers so rangchak ni discount dijagi tongo 25% tongo rangchago te ruphayo tongo 15% discount te diamond tongo 50% discount Obono karibo noro megatro mani manai 3 LED TV te obon logio norok mani manai nok ni mani ro te 3 smartphone bo norok mani manai Oboni discount zakha 21 September ni semi 29 September jarawo Gopinath Jewelers so rangchak pai mani yagulo kemai thaka hangke norok rangchak bo kifili mampinai Hingga norok teta munashingi tongsi tini no faidi nong bukan mo jongti faine pai faidi Gopinath Jewelers Horigonga Boshorut Agartala Khulum kajo tonono Radha Krishna Jewelry ni bakhakte oro offer sengi rijakha ti offer tongnai 28 September jara Gold Jewelry ni per gram of making charge tongnai 475 rupees of Diamond Jewelry o making charge tongnai 50% off te diamond shaka tongnai 5% off Rupa te platinum o making charge tongnai 10% off te gemstone MRP tongnai 10% off Meghala gidro tongo duita Royal Enfield Hunter bike te 100% exchange value money manai ekasam rangchako te money paibrum no shokat money manai hingi ju tono ko jago phaiman jangna bage Radha Krishna Jewelry ni shurumukha Usha Bazar Agartala Dharmanagar Bilonia Udaipur te Poro Central Agartala ju tono khulumka hambai जों सासा पहरबाय कुकुलुम ओंथों लामा खामनि खरांबाय बुंथों रोजाबमुं आमा असामतायनि तंथंमुंबो तंथगलायथों जत बर मतायनि जरावो तुबुदि कताल जिथिमा अ असानि जरावो मा कुंजश्री ज्वेलरी नरकनि बागै तुबुइ फायका काहामको जत अफार रांसाकनि गयना गान्थिनि मजुरिवो तंगो 30% ऑफ जत्तो मानै पाइमुंगो तंगनाय सकात
रुफाइनि कानमानैनि मुजुरिवो माननाय 100% ऑफ तै तंगो कचाम कानमानै सुलायै कताल कानमानै पाइनानि काहाम सेट मुइतुनारक बि ऑफर तंनाय किसा जरानि बागैनो 20 सेप्टेम्बर नि सिमी 27 सेप्टेम्बर जरा असामतायो सालब्रुमनो गयना गान्थि बाय थंसाथं लगी तंगो मा कुंजश्री ज्वेलरी गयना गान्थिनि बरम हालकनि पुइतु तापकनो फाइदि चम्पकनगर मा कुंजश्री ज्वेलरी हालनको मा कुंजश्री ज्वेलर्स चम्पकनगर खुलुमखा त्रिपुरा हास्तेनि छोटो लुकुरगनो दिवाली ते धनतेरस नि आनि हामजागमा देखा काहमिया फारो अचन सासनाय थथक शालनरेबे स्वर्णकमल ज्वेलर्स नरंगे बागे तुगे फाइका धनतेरस धन समृद्धि ऑफर नरंनि रांचा कचावनो सुलाय कताल हरमा गना रांचा बुनर फाइनानि शेपमाने ऑफर चेंगे रिजनाय 14 अक्टोबर नि जिनि 25 अक्टोबर जरा अरो रांचानि मेकिंग चार्जेस तंनाय 25% ऑफ ते डायमंड मेकिंग चार्जेस तंनाय 100% ऑफ स्वर्णकमल ज्वेलर्स कोटर खाय जुदा जुदा चेन ते डायमंड कलेक्शन रगुनर लुगुइ माने आमसक सिमियाफु ते बकोथमा का हमतों खोनर नि बागे स्वर्णकमल ज्वेलर्स किसना डायमंड 25,000 नि माने पाइखे स्कूटी ते कार माननी सेबो तंनाय जत तलुकुरनो धनतेरस ते दिवाली नि हमजमु याफार ओ दिवाली ओ जत नगनुको माइफां ते खलफां बाय कोप्लुम अंगि तंग पचन सशा शालनते स्वर्णकमल ज्वेलर्स लुकुरंनो हामजंगमा ते कबुंमुं याफारो हामबाय ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স 8 অক্টোবর থেকে 23 অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড় রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড় মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি এলইডি টিভি 3টি স্মার্টফোন ও 3টি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ 3টি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে অ্যাশোর্ড জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স আমাদের পক্ষ থেকে অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড আগরতলা সেন্ট্রাল রোড শিলচর স্টেশন রোড শ্রীভূমি গোপীনাথ জুয়েলার্স শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26 অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড় রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড় অফারের বিশেষ আকর্ষণ দুটি রয়্যাল এনফিল্ড হান্টার বাইক মেগা লাকি ড্রতে জেতার সুযোগ পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু প্রতিটা কেনাকাটায় ফ্রি জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি উষা বাজার আগরতলা ধর্মনগর বিলোনিয়া উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল আগরতলা আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালী হোক রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি সবার সাদর আমন্ত্রণ Tatini pohor bai ter mutangja. Tasamungni poktima tubui phai tango dhanteras. O jora kahamo rangsak tai rufaini sing samung unsung hamarini shuar. Haini bagai ma kunjasri jewelry tubui phaiga alaida dhanteras offer. Tongo rangsak ni goina gantini mojurio 30% haiklaimung. Debak paimungo rejaknai shoka. Rufaini goina gantini mojurio 100% haiklaimung. Tei tongo kecam goina ganti selai ketal goina ganti painani kaham ser. Dhanteras engkha ketal no tengmung nukhum hamari no kobokmung. Haini bagai o kaham sero goina ganti ni jeng samung no dini redi nukhumi borok tai ganani khatok sani thani. Offer tongnai
11 অক্টোবর নিচি 19 অক্টোবর জরা গয়নাগান্তিনি বরম হালকনি পুইতো মা কঞ্জশ্রী জুয়েলারি থাই চম্পকনগর হাতি পশ্চিম ত্রিপুরা